ya bono butukubwaro nigo tugochakana roboti rukubwatia abantu abo bakageire koba abanyanyimbo bekiombe gya KDF nigo bono nekiombe kende banyate koba bagosagana umusigari oyo mugeita aburi tuko ria igoro chingaki bare kwenekia na kwego kiase enyomba heyamo gotoka sensemo ya kebirgo imeyodi ya kyabonyorwe bunge ya Borabu county ya Nyamira bakoerera igoro yengane iyo nigo bono obotendri asomo bagani oyo okurukwa home gate nest resort batebiringa bakagirwa abo nigo bono banyarte ko bagotinda nabo igo kwanga gwakana ebila se umuchoyo abwase bono batigire to musigari oyo chingo makorende chinsemecho akanyara ko bakagosiria obugima bwaye ase bono batebire ebili iyo nigo yarenge gwitane chiribwe 20 muri kito Vincent Munda namange Chitake kaingeigo chirigiretie ensa yamo yabu ikoro magoroba umubagani oyo kanyora abageni abo andake abanyana ababaroche n'abageni baikire elio konyora obokoreri bwabotambe bachete barenge enisani barenga karibu 8 ime abandi bagacha n'echipikipiki bagaswaga lakini nonya bachete mbarorekane batindete bagasaba endagera nabo igo bagaikaranza lakini rende batumiete endagera ng'eye chiri bubere igo totebe ng'a igo bachete batindete ntibaberete barebiga ekero baegwa endagera yabo nigo baburetwe bakane bill kurwabo nigo bachagete gotinga esegi boigo yabetendero kigima bono mbatokoretie esegi enene mono ase ogotakana chi bill ase ogoita abafanyikazi baito my staff mbaitete omonto security ekero agocha gointerview ng'a ningi gekogera motari gwakana chi bill mbamoitete narwariri nyagetari umusikali obo okorendeke gita asenseme yo Richard Bota niga umeranete ne chingoma chingaki abantu abo bangete gwakane bill abo asachiete koboria igoro yengane yo esegi ye kabe yaye nganyoro yo moito ogokoraga igumusbati ogontebinda fulani oyo tarakana ngamuchira ngoro ngumubulina naki akanu umwana oyo gekora tabwati ende natarikiria akamagontebia eningo mwansafu komatebia yaki akanu umwana oyo mweri oye naria cheta ganda kaigora aria bagataria bakangichira abantu karibu 10 nabo bangitete sana bangitete chitegensa kangita bakoko bakatoro ibuna kubimbete bangitete maina toro ejina kanya gardini kolikende korengana nechi CCTV chibekira somo bagani oyo nigo ekoro kiabageni abo egati yabo babere bakagere ko babanyanyimbo bakubasagana asomo chyoyo abwase amate yegoteba nigo basaritie ebinto mono nabo igo ko bagosereria buna bonsi nigo bale abanyanyimbo waribif bakorete maiga igo batagorete keburi mbaitete staff nabo igo na kogosa chi customer je karansete iga chigatama abandi bakurina chinyasi bagotama batakaniti chibiri ebinto mwakorete ga wali beef saidi ya 20,000 lazima mubyakane neba nga imogo kolegasi Amateyo nigo bono yagikeire egekorekyo abwase batebire nigo bagocha kubairere egetambukero egetindi abantu bakoragera chi hoteli takwanda gusali ibintu byabandi nari lichi kondro nona noriku musikali noriku wasene ningo goika kwatwara masikani gochie segento kyomanya naigorete ningumiete sana nanje narigwa advice abantu aba bamindona ekero mwachira ase koragera neba nechigasi mogora chinene tagwansa korokie na gweyake gekuba abanyanyimbo kuru station y'abanyanyimbo ya Getare nigo bagendete gotuka engane iyo eri kwirania emirobire buya ya Botambe Vincent Munda Ensoko TV